Mbitawa Penina Muriuki, na uu gwitawa Runogone, ino wakwa, na aa ndi uni kwi nyomba ndi cia ukomborithania, na kuringana na uria mantu jakari thaa ii, nontu bwa murimo uyu jwa COVID-19, ndona kwina a lot of economic challenges, na kwou tenants bakwa ndabanga kubabibira rent for 2 months, twona uria mantu jakwendelea. Although ndabera mantu ja rui ba foot the bill, but inya bill cia rui itiathithire iri iguru na inya, nontu per month bariaga 250 kuringana na matumizi yao. Kwou ndona tu ambatetheria au, nontu thaa ii twijali sana mantu ja kuria. Ingwitikia aciari bao bakaumba gu save kintu, bombe kumenyerera mantu jau jangi benayo, especially mantu ja kuria. Iita riri ria cost sharing, na ndona tu kanthithie uu, reach out to the people that way, nontu bani umwe na aana bakwa bari au. Na ndenda kuuria kinya landlords bau bangi, bagerie kinya baria ku waive mbeca cionthe, rent yonthe, nontu itukwelewa kwi bo bakite nyumba na ma loans. Kinya ndakire ona loan, kinya kethira tia kwi ndirona, ndiromba kwona biria bionthe ndatumirite, but still ndaigua it is good to share that, nontu kinya ni nkwelewa uria gukari. Ndauria landlords bonthe, kinya bo ba consider tenants bao, kinya bo bawivira just a half, it is okay. Na uria akomba kuwaive kila kitu, awavire omba ubatetheria. Na inya baria be ngugine, kinya bo iba consider mantu ya muntu nya pledge something, kenda yeta kiti ya kumenyerera mantu ya COVID-19. Ya batwi uu nditana commission, batwi itwarithirie our pledges from misara yetu. Na in fact, commission yetu inya nio number one kinya ki pledges iu, nontu itumbite ku raise 1.7 million. Kantu tu bathwanie tweyuma this time, nontu endi thaa ii tutikumara. Nandi kinya ukethira wina mbeca thaa ii inya itina maana sana. Share what you have with the people. Nyumba ciakwa, there are four bed sitters. Na ndiakia tu gintu, iti gintu gikinene sana, gintu 5000. Ningwitikia kinya kethira ti gintu gikinene, kawiva kau nthithitie tu gatetheria aciari, kaba relief kidogo, ibombe gutumira mbeca iu ki mantu jangi. Naitwa Grace Kariuki from Embu County. Nilikuja kurent hapa 2 years ago, na niko student hapa KEMU. Nafanya course ya pharmacy. And then nashukuru pia sana kwa landlord wetu kutupea permission ya kuwa hatutalipa rent for the 2 months that are coming, that is May and June. Na tunamwambia abarikiwe sana, ametusave a lot. Juu pia kuna hii pandemic ya coronavirus. Mungu ambariki sana na azidi kumwongezea mingi na mingi. Kwa other landlords, ningewaambia wajali kuna hii pandemic. So, hakuna venye, like, wakuwe realistic venye tunaweza, like, tukuwe tunanunua chakula, but tusiekewe mzigo wa nini, wa rent.